Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant, ar Sul y Blodau. Heno, parhawn ein taith gyda Christ ar ei ffordd i'r groes. Ymlaen o frenin mawr, mae'r nefoedd oll yn plygu nawr, gan sefyll ar rhyfeddi'n fyd, ger bron yn feidrol a berth drud. Ymlaen, mae'r hogan nawr, glyw groch o san ar darfa fawr, o hafwyn Iesu dos ymlaen, dros gangau gwyf a gwisgoedd taen. Ymlaen, mewn braeniol ddri, a llariau rwys gythangau di, o Grist gorchfagan dyrym bechodau'r byd, ac hangau llym. Ymlaen, o frenin mawr, mae'r nefoedd oll yn plygu nawr, gan syllu ar rhyfeddi'n fyd, ger bron yn feidrol a berth drud. Ymlaen, mewn rwysgedd clai, mae'r ymdrech olaf yn nesau, y tad ar y ddisglair o'r sefsi, yn disgwyl ei enainiog fri. Ymlaen, mewn braeniol ddri, a llariau rwys gythangau di, o plyg dy blenni farwol boen, gringor seddiw ddihalog oen. Dywedodd Iesu, os mynd neb ddod ar fôl i, rhaid iddo ymwadu ag efau hun a chodi ei groes am canlu ni. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ymai'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, an genau a fy negad y bol
brosiau'n canorffwyo, arglwydd braserau'n camorf, gwogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glon, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, molianus fyddo enw'r arglwydd. Sant heb achos, Cedir niw fy ngelynion diachos, yr rhai am difethent, yna telais yr hyn i cherferais. O fyw ti a adwynos fy yn fy drwyf, ac nid yw fy nghamweddau gyfiedig rhagod, na chywi lyfer am plegu di'r rhai o beithiant yn o ti, arglwyf yw a llioedd, na waradwydder am plegu di'r rhai ath geisiant di o Dduw Israel. Canys dy fwydi y dygais warthrydd, ac y tof cywilydd fy wyneb, eithim yn ddieithyr i'm brodyr, ac fel estron gan blant fy mam. Canys held y dy am hysob, ac waradwyddiad yr rhai a waradwyddent di a syrthiodd arna fi. Anwylais gan gytsimio fy enaid ac am pryd, bu hynny yn wardrwyf i fi mi. Gwisgais hefyd a chliain, ac eithim yn ddihareb iddynt, yn fy erbyn y chwedleiau yr rhai a'i stefant yn y porth, ac i'r meddwon yr roeddwm yn wawd. Ond my fi, fy ngwefi sef atati o arglwydd, mewn amser cymeradwy, o fyw yn llusogrwydd dy drigaref gwrando fi, yng ngwirionedd dy iachawdwriaeth. Ogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, megis yr oef yn y dechrau, a mae'r awr
Blodau'r llith gyntaf o lyfr y proffwyd Eseia. Mi ganaf i'm hanwylid gan eich serch am ei wynllan. Yr oedd gan fan wylid wynllan a francyn tra ffrwythlon. Fe cloddiodd ei digaregu. Fe planodd a gwynwydd gorau. Cododd dŵr yn ei chanol, a naddu gwynrwydd ynddi. Disgwyliodd iddi ddwy'n grawnwyn, ond fe ddygodd rawn drwg. Yna, breswylwyr Jerusalem, a chwi bobl Juda. Banwch rhwng y ddi am gwynllan. Beth oedd i'w wneud im gwynllan yn fwy nag aneithym? Pam ynte, pan ddisgwylion iddi ddwy'n grawnwyn, a dygodd rawn drwg. Yna, mi ddwedodd wrth eich beth a naf im gwynllan. Tynaf y maith ei chlawdd, ag fe difethu. Chwalaf ei mir, ag fe sethrid a'n draed. Gadawaf hi wedi ei difrodi, ni chaiff ei thocio neu hofio. Fe dyf yn ddi fieri a draen, ag o'ch mynaf y cymylau beidio a glawio anni. Yn wir, gwynllan a gloedd y llioedd yw tu Israel, a phobl Juda yw ei blanhigyn dethol. Disgwyliodd gael ban, ond cafodd drais, yn lle cyfiawnder fe gafodd gwi. Yma terfyn y llith gyntaf. Y darlleniad o Efengyl Marc, pennod 12. Dechreuodd lefaru wrthynt ar ddymhegion. Fe blanodd rhywun wynllan a chododd glawdd o'i hamgylch a chloddio cafn i'r gwynwryf ac adeiladu tŵr. Gosododd hi I denantiaid
ac aeth oddi cartref. Pan ddaeth yr amser, anfonodd was at y tenantiaid i dderbyn ganddynt gyfran o ffrwyth y wynllan. Daliasant wythau ef, a'i giro, a'i yrru i ffwrdd yn waglaw. Anfonodd drachefn was arall atynt. Trawsant hwnnw ar ei ben a'i amharchu. Ac anfonodd un arall, lladdasant hwnnw, a llawer eraill yr un fath, curo rhai, a lladd y lleill. Yr oedd ganddo un eto, mab annwyl. Anfonodd ef atynt yn olaf gan ddweud fe barchant fy mab. Ond dywedodd y tenantiaid hynny wrth ei gilydd, hwn yw'r etifedd. Dewch, lladdon ef, a bydd yr etifeddiaeth yn eiddo i ni. A chymerasant ef, a'i ladd, a'i fwrw allan o'r wynllan. Beth yn tei a wna perchen y wynllan? Fe ddaw, ac fe ddifetha'r tenantiaid, ac fe rydd y wynllan i eraill. Onid ydych wedi darllen yr ysgrythur hon? Y maen a wrthododd yr adeiladwyr, hwn a ddaeth yn faen y gongl. Gan yr arglwydd y gwnaethpwyd hyn, ac y mae'n rhyfeddol yn ein golwg ni. Ceisiasant ei ddal ef, ond yr oedd arnynt ofn y dyrfa oherwydd gwyddent mae yn ei herbyn hwy y dywedodd y ddameg. Ac y dawsant ef a mynd ymaith. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen.
Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbrydithau gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Christ drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ointod, yr hwnnwyd tan y nefoedd, sanctaidd i'r enw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd. Dar oen i heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn in ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhaen calonau, ac adnodd ysbrydyn iawn o'n mewn. O llalluog a thragwyddol ddiw, anfonais dy fab ein iachawdwr Iesu Grist wrth dyna'r gariad at ddynion, i gymryd ein cnawd ac i ddioddef angau ar y groes, fel y gallai pob dyn ddilyn esiamplau ostyngeidrwydd mawr, dyroi ni allu dilyn esiamplau ddioddefgarwch, a bod hefyd yn gyfrannog o'i atgyfodiad, trwy yr un Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog ddiw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch at olygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd amddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Heno, ar sil y blodau, wrth i ni droi ein meddyliau at y gwaith o weddio, canolbwyntiwn ar ein taith gyda Christ,
ar ei ffordd i'r groes. O'r ymdaith fuddugoliaethus i mewn i Jerusalem yw daith olaf y tu allan i furiau'r ddinas. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd, Hosana yn y goruchaf. Tydi Iesu a barchogodd gynt i'r ddinas yn ostyngedig, yn eistedd ar ebol asyn, tyred i'n cylonnau'n unau'n awr, meddianna hwy a theyrnasa ynddynt, tyred i thetifeddiaeth drwy'r byd i gyd, a theyrnasa drosto mewn heddwch ac mewn cyfiawnder, fel y gwipo'r byd mae tydi ydyw brenin y brenhinoedd ac arglwydd yr arglwyddi. Amen. Gweddiwn dros yr eglwys, dros ein hysgobion o ffeiriaid a diaconiaid, a thros ein gweithwyr lleig, wrth iddynt baratoi i gadw'r wythnos fawr ac arwain eraill mewn addoliad a myfyrdod, fel trwy ddilyn ein harglwydd Iesu Grist ar hyd ffordd y groes, ac awn ein hatgyfnerthu i wasanaethu'r byd yn llawnach. O llalluog Dduw, cyhoeddodd y dyrfad y fab Iesu Grist yn frenin, ac yna o fewn dyddiau galw am ei farwolaeth, y bu ei ddisgyblion a'i ddilyn mewn bywyd, ond cyn ei awr dywyllaf ffoesant a'i adael ar ei ben ei hun. Cynorthwya ni yn ein gwendid i ddilyn ffordd dy fab trwy'r wythnos sanctaidd hon. Cadwain llygaid yn gadarn ar ei ddioddefiadau, fel y cawn ddod i brofi grym a gobaith ei atgyfodiad, trwy Iesu Grist yr un a rhoes ei fywyd dros waredigaeth y byd. Amen. Gweddiwn dros ein byd, gan gofio rhannau hynny ohono sy'n byw o dan ormes, ac sy'n dioddef yn enbyd wrth daro. Cofiwn yn arbennig hyn o sefyllfa dyrys yn Myanmar, ac yn ystod yr wythnos fawr, gweddiwn dros heddwch Jerusalem. O llalluog Dduw, ffynhonnell pob meddwl wirionedd a hedd, enyn ynghalon pob un wir gariad at heddwch, ac oth o'i thineb pur a heddychlon, arwain y rai sy'n ymgynghori dros genhedloedd y byd, fel yr hyrwyddir dy deyrnas mewn tangnefedd, nes llenwi'r ddeiar a gwybodaeth o'th gariad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Yn ystod yr wythnos fawr byddwn yn gweld casineb, creulondeb a hagrwch yn atyrddynol ar ei gweithaf, sy'n cyrraedd ei ben llanw yn y croes hoelio. Wrth i ni resynu at y creulondeb a'r anghyfiawnder, gweddiwn ymynerth i weithio am fyd lle mae cyfiawnder a'r gorau o'r natur ddynol yn teyrnasu. Dyroi ni o Dduw, weledigaeth o'n byd yn hardd fel y gallai bod, byd o gyfiawnder, lle nid yn rheithia neb ei gymydog, byd o lawnder, lle ni lygra drigioni na thlodi mwy, byd o frawdgarwch, lle sefydlu'r llwyddiant ar sail gwasanaeth ac yr anrhydeddu'r teilyngdod yn unig, byd o harddwch, lle ni orffwys trefn a rym arfau, ond ar gariad pawb at Dduw ac at ei gilydd. Cliw ni arglwydd a chymorth ni i gysegri ein hamser a'n nerth a'n meddwl i brysio'r dydd o harddwch a chyfiawnder sydd i ddod, drwy'r un a rhoes ei hun i ddwylo dynion anwyr, mwyn dangos ffordd rhagorach cariad ac aberth. Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i ni gofio dioddefiadau ein harglwydd, gweddiwn dros bawb sy'n dioddef y noson hon, mewn corff, meddwl neu ysbryd. O llalluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef, cyniatau weddiau dy blant sy'n llefain yn ei hembydrwydd y fod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus ro dosteri, ro ryddhad, ro adnewyddiad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Heddiw ar Sul y Blodau,
a nifer eleni eto yn methu mynd i osod blodau ar feddau teuluol. Gweddiwn dros bawb a fi farw yn ffydd Crist. Arglwydd Iesu, yno ti y mae gwir y diogel obaith o'r atgyfodiad i'r bywyd rhagwyddol. Diolchwn i ti am bawb a aeth o'n blaen, a heiodd ynom hadau'r ffydd. Boed i'r ffydd honno flodeuo ynom fel y carfyddwn dy ogoniant yn ein hoes ni, a dod yn y diwedd i ganfod prydferthwch tragwyddol, bywyd a llawenydd dy deyrnas nefol, lle rwy ti'n teyrnasu gyda'r tad yr ysbryd glân, yn un Duw, yn nawr ac am byth. Amen. Arglwydd Iesu Grist, yn ystod yr wythnos ddwys a sanctaidd hon, a ni'n gweld o'r newydd ryfeddod a dyfnder dy gariad drud, cynnwrthwya ni ddilyn ôl dy droed, i sefyll pan fyddi'n wylo, i deimlo poen dy boenau di, ac wrth i tithau farw, ymgrymu a gylaru, fel pan fyddi atgyfodi, fe gawn ninnau hefyd gyfrannogi o thlawenydd diddarfod. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân efo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Fe barchant fy mab, rhan o'r 6 adnod o'r 12 bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Marc. Mae'r ddameg o dan sylw heno, dameg y wynllan a'r tenantiaid, yn ddameg sydd yn crynhoi ni neges yr wythnos fawr. Dydy hi ddim yn neges hawdd iawn i wrando arni. Yn wir, o rhan ei chynnwys, efallai ddameg hon yw'r anhawsaf a'r caletaf o ddamhegion Iesu. Yma, yn y ddameg, yma Iesu'n ddiflewyn ar dafod, yn chwyrn ei eiriau. Dameg i ddwysbigo'r galon yw hon, nid dameg i ysmwytho'r cydwybod na'r enaid. Ac fe allwn ni weld hyn ar ddiwedd y ddameg, oherwydd wedi Iesu orffen adrodd y ddameg, ceisiodd ei wrandawyr ei ddal yn y fan a'r lle. A'r hyn sy'n gwneud y ddameg mor anodd, yw ei phrif thema, sef tueddiad dyn i ymwrthod â Duw, i'w ddiystyru, ei ddibrisio, ei ymarchu, ac yn y diwedd ei wrthod yn gyfan gwbl. Ac ai dyna welwn ni yn ystod yr wythnos fawr, cam wrth gam, Iesu yn cael ei ymharchu, ei fradychu, ei gamdrin, ei erlyd,
ac yn y diwedd ei wrthod a'i ladd ar groesbren. Adlais o'r hyn a oedd i ddigwydd i Iesu ei hun yw'r ddameg hon. Be barchant fy mab, dyna oedd gobaith perchenog y wynllan. Roedd yn awyddus i gymodi ei berthynas a'i denantiaid, ond nid parchu'r mab a wnaeth y tenantiaid hyn, ond ei gymryd, ei ladd, a'i fwrw allan o'r wynllan. Trwy wrthod y mab, yr oedd y tenantiaid yn y ddameg yn ymwrthod a'i dad hefyd. Nid oedd ganddynt barch tuag at berchenog y wynllan, roedd ei hagwedd tuag at ei weision a'i fab yn dangos, ond yn rhy eglur hyn i ni. Wrth i ni ddechrau ystyried y ddameg hon mewn ychydig mwy o fanylder, mae'n bwysig i ni gymryd sylw ar wrandawyr cyntaf y ddameg hon, i bwy yr oedd Iesu yn llefaru'r ddameg hon. Ychydig o adnodau cyn y ddameg, fe gawn Iesu yn y deml yn Jerusalem. 2 ddiwrnod ynghynt, yr oedd wedi cyrraedd Jerusalem, gyda'r dorf yn ei groeshawu'n frenin, yn gweiddi Hosanna, bendigedig yw'r hwn sy'n dod yn enw'r arglwydd. Diwrnod ynghynt, aeth Iesu'r deml yr ail waith, gan fwrw allan y rhai oedd yn gwerthu a rhai oedd yn prynu yno, gan daflu byrddau'r cyfnewidwyr arian wyneb i weired. Ar ôl dim ond 2 ddiwrnod yn Jerusalem, yr oedd Iesu wedi creu dipyn o gynnwrf, ac wedi dechrau gwneud i'r awdurdodau crefyddol boeni. Ac yna, ar y diwrnod y llefarodd Iesu'r ddameg hon, yr oedd eto yn y deml, ond y tro hwn yr oedd y prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion a'r hiniriaid yn aros amdano, a gofynnon nhw iddo, trwy baw dirdod yr wyt yn gwneud y pethau hyn, pwy roddodd i ti'r awdurdod hwn i wneud y pethau hyn? Ac fel rhan o'i ateb i'r cwestiwn, trwy baw dirdod, yr awdroddodd Iesu y ddameg hon wrthynt. Ac mae Iesu wrth adrodd y ddameg hon, yn ateb ei cwestiwn iddo ynglyn â'i awdurdod, fe barchant fy mab. Felly, yn ei chyd-destun hanesyddol, dameg feirniadol yw hon yn erbyn yr awdurdodau crefyddol. Ond beth oedd y feirniadaeth yn ei erbyn? Beth oedd Iesu yn ei cyhuddo nhw o wneud neu peidio a wneud? Byddai'r prif offeiriaid, ysgrifenyddion a'r hiniriaid i gyd wedi sylwi'n syth mae sôn ydoedd amdanyn nhw cyn gynted iddo ddechrau ar ei ddameg. Fe blanodd rhywun wynllan. Adlais yw'r geiriau hyn o'r proffwyd Eseia, oedd yn sôn am Dduw yn plannu gwynllan oedd wedi ei chynllunio'n ofalus a phob gofal wedi gymryd i sicrhau y bydde'n ffrwythlon ac yn ddiogel. Clawdd, tŵr yn ei chanol a gwynrif i wneud y gwyn. Nid oedd y wynllan hon yn ddiffygiol mewn dim. Roedd Duw wedi cymryd pob gofal wrth ei gosod. Yn y proffwyd Eseia, y bobl yw'r wynwydden, ond dwy'n wrawn drwg a wnaeth y wynwydden hon. Yn wir, gwynllan arglwydd y lluoedd yw ti Israel, a phobol Jiwda, yn ei blanhigyn dethol. Wrth wrando ar Iesu'n adrodd y ddameg am y rhywun yn plannu gwynllan, y byddai wrandawyr wedi clywed yr adlais o'r proffwyd Eseia, mae hynny'n bendant. A phwy oedd y tenantiaid i'r wynllan hon, i ofalu amdani, a chreu gwyn da i lonni calon na'r bobl, ond yr awdurdodau crefyddol, a'i gwaith o hyfforddi'r bobl a sicrhau ei bod yn tyfu yn ei hadnabyddiaeth ac yn ei perthynas â Duw. Yr awdurdodau crefyddol anad neb oedd ar gyfrifoldeb o gadw crefydd y bobl ar gyfraith yn fyw a meithrin y bobl i gerdded yn ffordd yr arglwydd. Gwaith y prif offeiriaid, yr ysgrifenyddion a'r hiniriaid oedd gogoneddu Duw a gwasanaethu'r bobl. Ond fel sy'n digwydd mor hawdd i sefydliadau, ac yn arbennig i sefydliadau crefyddol yn anffodus, nid yn unig y deml yn Jerusalem, ond hefyd i eglwysi.
dechreuodd y sefydliad ddod yn fwy pwysig na'r hyn y mae'r sefydliad yn ei gynrychioli. Fe welwn ni hyn yng ngeiriau Iesu pan yrodd allan y rhai oedd yn gwerthu a phrynu. Gelwir fy nhi yn digweddu yr holl genhedloedd, ond yr ydych chwi wedi ei wneud yn ogof lladron. Pan mae'r sefydliad ei hun yn disodli ei brif bwrpas, yna mae'n methu'r bobl, gydag unigolion yn ceisio defnyddio'r sefydliad mwyn ennill grym a dylynwad iddynt ei hunain yn hytrach na gwasanaethu'r bobl y maen ei gynrychioli. Ac mae hyn yn gallu digwydd i deml ac i eglwys a sefydliadau seciwlar hefyd. Ac yn ein dameg yr oedd y tenantiaid yn hapus iawn â'i gwynllan. Roedd ei bywydau nhw'n digon cysurus a chyffyrddus, pa angen poeni am y perchennog. Roedd ganddynt hwy bellach ei hymerodraeth fach ei hunain, roedd ganddynt ei grym a'i dylynwad. Roeddent yn hapus ei byd, mor hapus fel y roeddent yn barod i fynd i'r eithaf i'w hamddiffyn. Ac felly fe gawn y perchennog yn anfon ei weision at y tenantiaid yn gofyn am ei gyfran, i'w atgoffa nhw mae tenantiaid yn unig oeddent. Nid unwaith yr anfonwyd y gweision atynt, ond teir gwaith, a phob tro gweithygu a wnaeth ei triniaeth ohonynt. Daeth y gwas cyntaf, ond daliodd y tenantiaid efo ei giro a yrru ffwrdd yn waglaw. Daeth yr ail was, ond trawsant ef ar ei ben a'i hamarchu. Daeth y trydydd drachefn a lleddasant hwnnw. Gyda phob gwas, cynyddu a wnaeth y trais yn ei herbyn. Wrth amharchu'r gweision hyn, yr oedd y tenantiaid yn amharchu'r perchennog. Wrth gwrs, does dim angen edrych ymhell yn ôl i'r Hen Testament i weld at beth yr oedd Iesu yn cyfeirio ato yn y fan hon. Cyfeirio ydoedd at y proffwydi, yr rheini anfonwyd gan Dduw i enwi ffyleddau'r offeiriaid y rhai oedd mewn awdurdod, y proffwydi oedd yn galw'r bobl yn ôl at Dduw. Ond yn ei dydd a'i hoes, a gafodd ei hamarchu, a rhai ohonynt ei llaf, gan yr union bobl y deithant i'w galw yn ôl at Dduw. Ond roedd gwell gan rhai i wrthod y proffwydi, oherwydd trwy ei gwrthod nhw, roeddent yn gallu anwybyddu ei neges ac aros yn gysurus yn ei bywyd heb orfod meddwl am newid ei ffyrdd. Mae'n haws anwybyddu Duw a'i alwad ar ein bywydau, oherwydd fe allwn ni aros fel yr ydym, heb ddim na neb yn ein galw i ddiwygio ein bywydau a herio ein ffordd o feddwl. Niwsans oedd y proffwydi a gair yr arglwydd i'r rhai oedd yn hapus ei byd, a Duw yn ddiogel yn ei nefoedd mas o'r ffordd. Trwy wrthod y proffwydi, yr oeddent hefyd yn gwrthod Duw. Ond diolch i'r drefn, cael ei wrthod tro ar ôl tro, mae Duw yn amneddgar, roedd yn barod i roi un tro arall arni, medde'r ddameg, yr oedd ganddo un eto, mab anwyl, anfonodd ef atynt yn olaf, gan ddweud, fe barchant fy mab. Wedi'r gyfraith, wedi'r proffwydi, sut arall oedd Duw i ymateb i anifuddod y ddynoliaeth, sut oedd perchennog y wynllan yn mynd i ail sefydlu ei berthynas a'i denantiaid. Dyna oedd diben y perchennog, dyna yw diben Duw. Anfonodd ei unig anedig fab, fe barchant fy mab. Ond yr oedd triniaeth i'r mab, yr un a'r triniaeth i'r gweision gynt. Mor ddwfn oedd yr elyniaeth rhwng y tenantiaid a'r perchennog, doedd ganddyn nhw ddim yr awydd i geisio cymod. Ei hunig nod oedd dal gafael yn y wynllan, dal gafael yn ei grym. Hwn yw'r etifedd, dewch lladdwn ef, a bydd yr etifeddiaeth yn eiddo i ni. Nid oedd ganddynt barch o gwbl i'r mab, yn fwy nag i'r gweision. Roedd ei statws fel mab yn golygu dim iddynt. A dyna yn wir y ddigwyddodd i'r mab. Cafodd ei wrthod gan yr awdurdodau. Daeth Iesu'n wrthodedig gan ei osod ar groesbren tu allan i furiau'r ddinas. Ond dyma rhyfeddod y groes, y ffordd y mae Duw yn troi casineb a gelyniaeth dyn yn wyneb i weired.
oherwydd daeth y maen a wrthodwyd gan yr adeiladwyr yn faen y gongl. Nid oedd Duw yn barod i weld anghyfiawnder dyn sefyll a trechu ac ennill y dydd, a daeth y groes yn fan y dechreuad newydd ym mherthynas Duw a dyn. Wrth wrthod y mab a'i osod ar groes, daeth y mab yn arwydd gweledol o gariad di derfyn Duw i'r byd. Cariad mor gryf, nid oedd modd i farwolaeth ei ddal yn y bedd. Cariad mor gryf, y daeth a chymod i'n perthynas â Duw. Cariad mor gryf, fel pan edrychwn ni ar y groes, ni allwn wneud dim llai na'r pharchu'r mab a welwn yno. Amen. Arnat Iesu boed fy meddwl am dy cariad boed fy nghan. Dyged sŵn dyddio ddefiadau fy serchiadau oll ymlaen. Mae dy cariad uwch ac mawon neberioed. Os agorid i fy llygaid i gael gweld y cariad tham, lifo fathan fel y moroedd ar galfaria un prynhawn. Ti geir cyfan, rofais di mi yn fy ran. Mi ddisgwyliaf goed a ddelo, deied bore, deied nos, deied porwynt a thymhesloedd, nes cael profi gwaed y groes. Gweld y glwyfau, yw'r ddedwydd a fawr i mi. O na chawn ddifyrinyddiaeth llwythog dan dy dwymol groes, a pho meddwl wedi ei glannu wrth dy berson difanos. Byw bob munud mewn tangnefedd pyrredd. Agweddiwn am fendith Duw. Rhodded Crist ras i chwi gynyddu mewn sancteiddrwydd, i ymwadu â chwi eich hunain ac i godi croes a'i ddilyn ef, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.